nón an seo inis. Raile tásal? Dúna. Bhí mé réiteach an seomar sa mhíon bí. A ggéar go mar se go deas chun tránóna bhfuil is agus anna mé seo. Tá anna sin bhíú. Well, go mach sa mar sin se? Well, na ha agus da hagi shot tú gael. Ní ha yoma go rabbi dur sa senti eile. Well, thula me gohfuil crowd mór an greise teachtan seo ag senti ar ball, so peidir gohfuil tú níos fearras. Ja, beidir é. Na am se go bhfuil amach díris tí senti. Cuidir sé saide. Go le fic mar a hecni a ball. Tá seachtar mór machrún bheith sad. Right. Well, bear chum sa bheith imacht freisin. Ja, slán a stór. Feidir, kif anna tú gléista? Tá me gléista. Mar senti tá mar rá. Kisor senti, an níl baint bam sa le senti. Dúirt mar am go na. Go le wets. Ha?